Ҫӗнӗ хум ҫӗнӗ ятсем уҫрӗ. Кӑвар чӗреллӗ поэт Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине халалласа регионсен шайӗнче ҫӗнӗ хум литература пултарулӑх конкурсӗ иртрӗ. Унӑн ҫӗнтерӳҫисене наци вулавӑшӗнче чысларӗҫ. Ҫӳлти несӗлсен йӗррипе Ҫеҫпӗл пырать пирӗнпе, Ҫеҫпӗл пырать пирӗнпе. Кӗске кун-ҫулӗ Ҫеҫпӗл Мишши пиртен уйрӑлнӑ пулсан та унӑн ячӗ чӑваш халӑхӗн асӗнче ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнать. Ҫӗршывӑмӑр хӑюллӑн вӑранасса, чӑваш ачи сассине парасса кӗтсе шанса пурӑннӑ поэтӑмӑр. Регионсен шайӗнчи ҫӗнӗ хум литература ӑмӑртӑвне Чӑвашпа Тутар республикисенчи тата Чӗмпӗрпе Самара облаҫӗсенчи пултаруллӑ хӗрсемпе каччӑсем хӑйсем шӑрҫаланӑ сӑвӑ-калавпа, пьеса-очеркпа хутшӑнчӗҫ. Ачасем хӑйсен ӗҫӗсенче Ҫеҫпӗл Мишшин кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ, ун пултарулӑхне халалласа ҫырнӑ сӑвӑсем те пулчӗҫ. Тӑван тавралӑх илемӗ, шкул пурнӑҫӗ, ашшӗпе ачасен амӑшӗсен хушшинчи ҫыхӑнӑвӗ ҫинчен тӗрлӗ ыйтусем хускатнӑ хайлавсем пулчӗҫ. Литература ӑмӑртӑвне 120-е яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Апла пулсан ку чӑваш литературин малашлӑхӗ ҫут хӗвел евӗрех ҫуталса тӑнине пӗлтерет. Ку, паллах, пире те, тӳресене те савӑнтарчӗ. Ачасен пултарулӑхӗ савӑнтарчӗ. Ачасем Ҫеҫпӗле, ман шутпала, тӗрӗс ӑнланаҫҫӗ. Вӑл Ҫеҫпӗл, унӑн йыхравӗ, унӑн чӗнӗвӗ, унӑн пултарулӑхӗ сӑввисенчи ҫав мал енлӗхӗ яланах тӗп вырӑнта тӑрать. Ҫавна ачасем тӗрӗс кӑтартса панӑ хӑйсен сӑввисенче. Ҫамрӑк ҫыравҫӑсемпе поэтсем Ҫеҫпӗл Мишшин ҫутӑ ятне асра тытаҫҫӗ. Шӑпах унӑн пултарулӑхӗ вӗсене сӑвӑсем ҫырма, тӗрленчӗксем шӑрҫалама хавхалантарса пырать иккен. Ҫеҫпӗл Мишши ман куҫӑмра вӑл питӗ хытӑ утӑмлӑ утакан ҫын пулнӑ. Унӑн ячӗ питӗ хаваслӑ, питӗ хытӑ ят. Унӑн сӑввисем хастарлӑ, хыт утӑмлӑ пулма вӗрентеҫҫӗ. Хӑвӑн чӑваш чӗлхине ан ман, ут малалла. Мӗнле йывӑрлӑх пулсан та утмалла, малалла чарӑнмалла мар. Шкул ачисемпе пӗрлех ӑмӑртӑва аслӑ шкулсенче вӗренекенсем те хутшӑнчӗҫ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренекен Александра Ермушова чи лайӑх сӑвӑ номинацире пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ку ҫитӗнӳ пикен пуҫламӑш мар. Сашӑн пултарулӑхне поэтсемпе ҫыравҫӑсем те тахҫанах асӑрханӑ. Ҫеҫпӗл Мишши пирки манса каймалла мар. Ун пирки час-часах халӑх, чӑваш халӑхӗ шутласа тӑмалла. Унӑн пурнӑҫӗ пирки пӗлмелле тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа ҫавӑн пирки ҫырса пӗлтертӗм. Мана та вӑл ҫавӑн пек хамӑн тӗллевсем патне пыма хавхалантарать. Эпӗ унран тӗслӗх илсе пыратӑп. Регионсен шайӗнчи литература конкурсӗ ҫӗнӗ ятсем уҫнипе пӗрлех ҫамрӑк поэтсемпе ҫыравҫӑсене ҫӗнӗ тӗллевсемпе ӗмӗтсем патне талпӑнма хавхалану туйӑмне парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.